Puilano kok wngkha, Donpur kendroni bisingo 10 ta ADC village tongo, chwng bar bar no samani kok tongo. Aboni bisingo kaisa tongo Dosrotbari ADC village. Ar Dosrotbari ADC village ni je bhugolik simana abo hwnkhe chini general area bai nanglaijak. Hwnkhe so aro chini borom gwnang EM Komol Koloi thangkha, bo to chini ADC haphangni khoroksa montri hinwi mano EM. So bini aro kaisa raida tongo, bini aro bini responsibility tongo ADC haphangni bisingo je je area tongo, je je village tongo, joto village no guri nainani bini aro right tongo. Hwnkhe bo aboni bagwino a elaka thangkha, elaka nainani bagwi bo tei aroni borokni osubida osubida joto koklamni bagwi thangkha. Hwnkhe aro kuno bekti o ADC area ni bisingo bo jekuno party o support khai phano tongtho, bo jekuno dophani borok phano tongtho. Keboni aro odhikar kwrwi bono kasonani, prothom kok. Hwnkhe a jaga chwng nukha je kisu ugro chwng abo romwi mankha, abo bo party ni bodolni borok rok chwng abo romwi mankha. Borokni amtwi hai khe je kasomani ba aro lama o je chini EM bai khe amtwi hai khe kisa kaisa insult chini borokno khaimani abo belai chaya. Hwnkhe aro chini borok se bujina nango je chini ADC haphangni khoroksa montri se ADC area o se amtwi hai khe nini lama rok kasojagwi tongo eba khe kok hamya berjagwi tongo. Hwnkhe a jaga chwng bujina nango je chwng bo jaga o tabuk 2023 ni o molo bo bo jaga o kwlwgwi tong. Hwnkhe abono uansugwi no chini borok rok tabuk jodi bujiya hwnkhe tei buphuru bujisinai abo ani kaisa swngmung lukuni thani. O, hwnkhe tei kaisa kok kaisa swngmung tongo. Nini to twi wandalni jat kinaro ni nini noktharo kinaro lai thangjak kisisa salo. Oro bo Tipra Motha yakarwi BJP o hapkha amswk 700 voter hinwi je khlaijakmani, obo ki bwswk jora twi kubui? Actually, ang bo nukha o news rok, ang bo nukha hwnkhe obo kok kaisa kok kubui, abo kwbangma joto kok kubui ya, kaisa kok kubui je kisu kisu borok aro BJP o hapkha, ar o kisu kisu borok jara BJP o habo hwnmani, abo jara naki ek somoyo chwngno o borok rokno sochawi twi phaimani, phaidi chini loge phaidi, chwng bai samung khaidi, chwng dophani samung khlainai, bubagra chwngno logi rwi tongo. Hai hinwi chwngno sowinai, tisawinai, borokno bibinno podo bo thepakha. Hwnkhe chwng bai baksano samung khai tong thanai o je 21 tarigo oro Donpur o Tiwanda lamchai o no Tipra Motha nongwi kaisa kotorma panda songchajakha. Je panda o o borok rok bo phaina nukjak phaijak, akon phaijak. Phiya ba borokni mwkhang nasigwi to borokni bwkha bisingo tamo uansugwi tong ba tamo chongwi tong chwngbo sai mansukya. Hwnkhe tabuk chwng khula khuli sai mankha je o joining program ni ulo yagulo chwng sai mankha je omtwi omtwi borok omtwi omtwi uansukmung. Hwnkhe oro khula khuli chwng sana thangkha hwnkhe borok tei kichu ya je koyekjona je thanai rok, borok je bekti sartho, abono uansugwino thango. Jodi dophani sarthe jodi uansugwi tongkha hwnkhe borok kuno dino je bodol chini Tiprasa dophano sukluknani samung tangwi tongo, o bodolno kuno dino borok support khainani hinwi logi rwi glak khamu. Aro tei kaisa ang nukha je khoroksa bukhukjwk bo sao je Tipra Motha o tongwi borok kuno borom maya eba khe borok kuno sujok sep maya. A sujok bolte kintu abo dophani mungwi sujok ya. Borok personal sujokno uansugwi se borok personally je sujok uansukmani ba je manthairok, personally je benefit rok abo borok manya hwnwi uansugwino a bodolo thangkha. Hwnkhe abono karwi bo je 700 borok hinwi samani, a pura je o dino je program wngkha BJP ni wngwi nai, pura program se 700 borok kaya. Norok bibinno songbad madhyamo nukha na, a jaga program khlaimani jaga kisisa se. Aro 200 theke 300 borok chagano maximum. Hwnkhe aro jodi 700 voter suddo Tipra Mothani simi twlang thangkha hwnkhe aro boroni jaga wngkha mo. Abo ekdom chikonsa kok ta. Hwnkhe ar o je borok rok 700 voter twlang hinwi sanai rok, borok sat jona voter borok twlangnani borokni khomota kwrwi. Je jaga chwng hai borok rok puilani simi samung khlainai, tak bo oro chini public bai chwngni communication tongo. Borok se teibo abo tangkrak, sengkrak rok Tipra Motha nongwini tabukbo tangwi tongo. Hwnkhe aboni bisingo ang politics o phaimani yagulo ang nukha je protekta party o no kisu kisu borok tongo jara sujok sondani. Je party phano thangto borok sujokni bagwi nijeni personal profit ni bagwi simi borok samung khainani muchungjago. Amtwi borokno actually a jagao thangkha hwnkha khe, ar borok je thangmani tabuk election morsumo Chwng onekta chwng news manwi tongo je BJP to kwbangma yang yang rang rok yapharo, hai yapharo, hai yapharo hinwi chwng kwbangma news manwi tongo. Hwnkhe amtwi kheno borok bo yapharjakha na kisa misa. Hwnkhe abono kha kawi tabuk election morsum ba borok abo loge loge nokbar kobontwi kobonjagwi thangkha. Hwnkhe ani mote hwnkhe abo actually chini Tipra Mothani bagwi abo kaham se wngkha. Bahai khe kaham wngkha hwnmale, jemon o je borok rok puila tongphuru no chini party o kisu kisu jaga o disturbance tubuo. Tamogwi amtwi hai wngya, tamogwi amtwi wngya, samung kaham jaga tangna thangthani borokni kebengmung phaio. Hwnkhe tabuk borokno twlangwi thangkha, rang puisa ba je kunu rwino twlang thangkha, hwnkhe abo chini bagwi kaham wngkha. Hwnkhe ang le sana muchungo je media ni through te Tipra Mothani je kosok, kusum, mwnam rokno BJP rok pai twlang thangkha rang rwui, borokno ang BJP no hambai hinwi ma sanai hai se. Chwng tabuk Tipra Motha ni wngwi oro Donpuro teibo samung khlainani subida wngkha, tamoni bagwi hinmale chini bwskango bo srai srai wng thangkha je bo borok thik, bo borok bethik. Hwnkhe chwng abono yago romwino public chini loge takbo tongo, kebo thangya kho public abo BJP ni yago. Hwnkhe o khoroksa khoroknwi borok oro Tipra Motha yakarwi thangmani chini akhire Tipra Mothani lab wngkha.